E yamada di sabiduria. Lesa pa estudio di e siman aki Proverbionan unu te tres, Génesis unu, unu, Éxodo diesnuebe, dieseis, binti, binti, Proverbionan diesun, 30, 13, 12 i 15, kuater. Pa risibí instrukshon den kondukto prudente, hustisia, huisio i rektitut. Na prinsipio Dios a krea shelu i tera. Asina a sosodé ku riba e di tres dia, ora ku a bira meinta, tabata tin strea i lamper i un nubia diki riba e seru i un zonido masha duru mes di trompèt, asina ku henter e pueblo ku tabata ta den e kampamentu tabata tembla. I Moises a bisa e pueblo, No tene miedu, pasobra Dios a bini pa pone boso na prueba, i pa e temor di dje keda den boso, pa boso no peka. Fruta di e hustu ta un palu di bida, i esun ku ta sabí ta gana alma. Speransa posponé ta hasi e kurason sinti malu, ma deseo kumplí ta un palu di bida. Un lenga suave ta un palu di bida, ma perversidat den dje ta kibra e spiritu. E versíkulo di memoria, E temor di Señor ta e prinsipio di konosementu, bobonan ta despresiá sabiduria i instrukshon. Proverbionan unu shete. E temor di Señor ta e prinsipio di konosementu, bobonan ta despresiá sabiduria i instrukshon. For di den Eden en adelante, e nukleo di tragedia humano ta skohementu robes. Hende a pèrdè tur kos pasobra e a skohe pa skucha e gañadó mas bien ku na esun kende ta e bèrdat. Kende su so tin komprendementu. Dor di meskla e malu ku e bon, su mente a bira konfuso. Ellen G. White, Education, pei 25. E buki di Proverbio ta bai over di yuda nos hasi e skohonan korekto pa skohe e kaminda di Dios i no esun di e gañadó. E tata òf e mama papiando ku nan yu hòmber no ta spièrt'é solamente kontra di e eskohonan robes, pero ta kurash'é pa skohe esnan korekto. Esaki ta asina importante pasobra e eskohonan ku nos ta hasi ta literalmente asuntunan di bida i morto. E promé tres kapítulonan di Proverbionan ta ilustrá e método aki di edukashon despues di a splika e propósito di e buki pa konosé sabiduria, Proverbionan unu, dos. Pa konosé sabiduria i instrukshon, pa diserní e dichonan di e komprendimentunan. I a establesé e lema di e buki, E temor di Señor ta prinsipio di konosementu. Proverbionan unu, shete. E temor di Señor ta e prinsipio di konosementu. Bobonan ta despresiá sabiduria i instrukshon. Kompará ku Proverbionan nuebe dies. E temor di Señor ta e prinsipio di sabiduria, i e konosementu di Esun Santu ta komprendibel. E outor ta move bai bin spièrtando nos kontra di skuchamentu na bobedat i urgiendo nos pa respondé na e yamada di sabiduria selestial.